Bú tú gén lecht gar cean? Ní bhéidir. Má haine ich mar. Chuidir seo ceantam gaite bh leis mna trá. Ó mar be ní se rá. Ó mar sin é. Na tú bháid an seo? Go dtí mé nach nu oscuir as an rún. Míú mar an hepan. Ó na tehainn thhfuir is íola, ha? Á cheanna déanaine me se fáús be go chaintí bhéh heúú. Tá túneach le dohainte nó sin thugtún bodbáin, hí secha sem plí leis na defa. Níle seach sem plí níos mú héimes, an níten fannach le maithers chum bhéles tó. Sa buna farthg sé isteachú be. For seáid níos meisna dagan dros an rún. Se ófasach. A chanú tardaí bhaidíos hánis buch le dé. Óg sé reis go gaiile metá. Chog se fad go leor pas níon ag an ná ceanna. Ó sé bhfuil anú tatún seáis. Chanú be tú níos go go bhile na rathgus na rúnú, ha? Bú níomh dat scoilhile. Á ní samar. Hello, Deirdre. Bhiste nó bhfuil tú go nóg. Sí. Tá chur sir agam héine an stuff seo. Ó, céir siúlaid. Tá aglah agam le radio poblaniu. Gus tá méid tríú ag an ólam rivré. Well, fair play chuid. Gur magad. Well, tú right. Ja, mar tá. Cinnte. Níl. All right. Céir tart. Well mar hús, níl clú agam faoi éonar do bháin an session radio, agus níl bailach ar bic am mé an é ólam rih dóchlog. Gus an sin cá mé áit nua á le cónaí. For a second. Céir a seo faoi áit nua. Níl tú bag amach, bhfuil? Cá mé. Well, cé fá? Just cá mé. So, bearcham sa bheith amacht. Ní éon bhain se go seo le meach, bhfuil? Damn! Bhí rud ag an ar siúlaid ar meach agus Vanessa. Bhí a sagat. Oh my God! Ceap mé nach bhéta rudaí a bheith níos measa. Deirdre, fan nóid. Deirdre... Ty ghyb. O, di ysmwyrwch ti ferni. Ferni. Sio. Cyda se ferni, ia. A stiw, wel. Wel, i'r rhaid chodd sy'n un y ferni. Gwr mil mael y stor. Mil y bwych o stori. Ciach wyl si? Ni fysa. Ciach wyl fedrych si fe, stoch. Sy Jack o'r cred fo, nach wel? Fi me ciap e goni gwsiwli si Jack yn dyrys sy'n homid ar fi. Mar hel yn yw'r fi si sy gonra. Ciap me gynwsiach si, agos gynwsiach si dwi'n garbotyn o fi an. Agos greu hyl y hort ciar gylawr. Ac na horla si sy'n. Agos nil si Jack dy rash. Vanessa, airo siya ni seska. Yn o'r ira. Ciach wy'n un yn twefer ni. Ta saman meid graf i adro. Wel, siya ni seska ormsa. Tas fi post leis. Fi tos a freshen. Ja, o'r wain. Ach, slet fi siya gyda fe. But tas a fan ar y was siya, mar sy'n. Sgwyd ta chalwn sysmo. Bhí a sagat an tám ar fad. Cén fan ar inis tú dom? Níor bhlam sa gnéine amadán tíd. Ja. Dúirt mé sin le meach. Well, go ddíra. So cén fan ar inis tú dom? Dúirt meach nar hála tada. Oh, for God's sake, Vince. Sure céir eile dhearach sé. Deirdre, creid me. Agus creidin Vanessa. Dúirt si an rud céine. Bhí an bhirt ach go chód dáilta nóir thuúil mis iste. Mi ceapan go raibh seacad fós a Vanessa. Brenna, sé an comhíar ón méid honnaigh me. Na gur éirí burt sean chara ólta agus go nearan siad botún amateach. Ná ire. Is mé is túisce a dinteocht dit do ceapan go níos mó i gceist. Agus tása an saoil nach bhfuil mór an grá amsa de bheic. Deirdre, uaireantí ligan míid don bhród, seaamh sa meach ar an rud is tábhachtaí. Agus ní dóilm bhfuil gá leis an ród a gás seo.
Nis, sin a méid a bhí got ceapan? Mar fete tú chuann sí raí, bhfuil sé chuir réis áid ceanna ceanna rí, mar cosníbs go le choirí. Fág ag mé a gcuibé. Héimeis, brenn bhí sé mátíocht ní annach le. Na chuil máid agus Peter a súlainn in enm té. Anna ní tú bu cheapanis. Gúr me se go chur cosá tása sa tesan, é sé bhhar a chu amarób. Chanú ní déanaar a chuir mé leanartsa. No bu cheach go gúireach. Mar bu me se bu chús leis. Má álarmsa. Ús má álarm sa bháin. Fuilí an bás. Is cead fumsa? Cead fúil. An bhaid chun tú go teachan annach leis an nísin. Beidir me se fós bew. Mar go méid bhí oltam, beidir go dún rudí fao dear níos túisce. Nar chu se sosa gar an fóna náhuiid. Héimeis, tá rudí se gur frí intin ó hálan rudú fasach sin. Tá ceisina ag máirig ag Peter go mábíchsa, agus ag Vanessa fiú. Mes tú rúte a heola se lásin. Nó cead a runne siad. Ach ní le bháán. Ní le bháine a gráhéin mar heallar rud tá tárlaí. Timpist úfasach a bhíán. Agus ní an neartaigh duna bainead. Héimeis, is sochtíart. Má fear. Tá máir agus Peter a fánach linn. Ní láte béile na sé bhéach mu a bhfuil a cháin áiríir. Ní an spá samsa níl sin. Tá teach lán. San teachta ag pálín an gáile treile cíach. Ach, Ó mu dhearmad. Tá áit heile déach mu a bhfuil bíchas het. An hóm. An hóm. Brenna, héimeis, má tá márigs Peter gur fáilsrút. Ce fannach lachan tú leis. Lauras, ítach. Seo, rinne me mar liste go na tríthe agus na skillne a tasa gan jab nó. Nílir tar tic a chur isteach sa musca agus blin se an ehre nó bhaid níos éasca. Fónseacht. Se, Céad a sprí lei sin? bhil go mé se ná ghlacha le tróhhaid daine ní sinsin á iad. Go mé se sásta. Tai áil bhaid daine ó bhaid níos mú tai acu héin. Yeah, right. Tuige tú chatrína gúil sé fír neamh gnácamach tá ar an bainnéil seo chorabí. Bhí Daniel glána éan bícha sagad. Bhil mórhá gur heasta sa suas in Daniel. Sgur husbam tú chó ce ganas hartan seo. Bud fútan sin lárás, banna meachan go chud cosa, a nó scuúla se le chud gon strasach má cena. Deirdre. Hi. Brenna Mac, tá mé busy. Ó tá sam duns catúnm faoin aglah. Breanna bhí me gar seir tit. Well, bhí tú rá gúnig rá ceanú testáhaid agus ceapach se handí le aglah. Gur mágad. Fáilsrút. Á mór. Well, barlam an television ar éire ach éisiom leis an radio ó am go céile. Wel, gur míle maithe Donal. a Ronald, ben moet dit zijn gwaletse. Ie, no glóire, ní smesa a se a fáil. Cén chéad in eile tain? Deirdre ní ógáin. Ítach. Ceach gapan daine go bhéid siad postáil, gus gan taid á laid acu. An cheist chéna chuir am héanacha trína. Bhí seach maim éisteach le habba le roiig is dói. Dyn seo? O, tá sé bed eis? Aber dad. Túr me sé seo, so staid feidir. Chéad míle fáilte go dín teach seo héama seoach. Anna fel go deorm fet. Tá sama sin héimeis, tá sama sin íre. Brenna, bhí sé mám so ag gimachta camach na reis gopa de fet amlín. Roiit a bhuiig. Gur míle mai. Á roiit feidir.
Fáil hímas. Right. Go seo héáis. Ní mór an feidir. Túair se cúna chuide go tíí chu an go heirémas. Chís? Se foiideachta tú be, a níl mis go le ghlachan chíoshatíide, bu go builarm. Breanú sé feidir. Ach tú bhachtó be heoh fós mar mis. Tá go máis nach chur chu taide tuman an íon. Na hís géid sin náthúach. Tá anna fel go deorm fed. Agus cenúair a dús tú go chríochna tú an trochta seo a dhéardre? Meán fór, gáhíil sa hain. Ó go hanha. Agus cit faoi bhí se? Famine. Famine. Gus cecha í dúirdre ní sí gappa go garú an taéis sin let a ggóhéic job an Justice Station Radio. Muna bhiste leat. Well, siad na skillin na céine tá gceist an áíire. Ná riide? Se, híh taidí mar hampla. Ca duine bheith cuamach an ráte síana faoi duine nó rud mar bhfuil crohannas omláin acu. Si sin an rud céine le tuairisc radio, tá gan an tuairisc ó fearcií an scéal amháin, agus ní léon áiteán de thuairmíocht. Chomáile sin caithfar gachan éidir an scéile isrú, anas na dhéon far neamhhard déon ólas cuí. Right. Gur maith. Ach bhuianta tá sin is fear gona bheith róisreach a dhéardre. Nach bhfuil seanach go lán maidir le fisrucht agus cotacint. Well, bhí sé sin go hanha a dhéardre, be muid I deangáil leat go lua, agus féidir leat lacu leis ggóil muid antócaí letsa. Ó, gur míle maigad. Sláinis. Níor fléim bud é seo fós leras. Go tíirech. Ach tá sé selle gur bí an duine is fearí don job. Tá níos mú ná taidí geiste sé job ichasad. Éontim go hiile agus go hamlan le catína. Ní léon do lásaing ach agalah nua a hocar go teachna tehaing sinna bhfuil faoi. Ach fan, bheith siad a taideoir iontach, má tá feibléhí, ní lánach bhfuil si ró eilte don job. Ge fannach dainn sí leat sa Daniel? Mar nach bhfuil si fónteach go leor. Well sin is fearr chunig mu inniuí. Tás ní duine go ggéras ná seo. Beidir chearún seanúirsa. Hallo? Dennis met dat naar ons ook man. Ska man om kejjer en cha. Nee nee. Kan maar. Kevin schon. Kare de mag je zo alle. Oh, cyn cara? Ni waan je gedar. Nest meach fáil be a bheit tá cabhrúla mar sé éile. Go dé híle dhéanú de cholín? Nestú bhéit tá láir leis ggólacht áirichas mar si éile. Fuoin tinine tá mé. Ó hílumm cinnte. Thóg Peidir nach palíir teachta gáblíon ó chuúlasid. Achan is níl pápéir ein sníad croúna sein, mar dó chuil bhlás riamh sa tinine. Agus ní go má bhíon héana an anhailigsa an ceiste phléiló bhfuil sad. Ní bheith annach cúpla gona féana agus rudí simplíí nethe. Well, siúm se gur ansmíle bhar fád. Agus is bailach aonanta chéile daine charnálas faoi cheir go ddíir gotá gceise teach cuam. Is ná a car be wet, ní le a ché rá. Lillian? Bhíidir go rága me sásta carlaat má tá sé tasáid. Óráid gur maid. Áachna go ar an galín sin. Marina, tá. Cinsáis duna í? Is cálín an dásaí. Mu sé siúlaach léine fi láthir? Níl, go bhiscom. Cin fá? Fáir be, fisrucht, sinna méid.
agus tá tú cinse fashion. Go bré. Gur maithigad. Well, tá has ar te ceart go leor. Ó, méle buchas le déanana glóir. A tá se bunaí ar lutha tí an nuair a thóg se bh maitha policy. Ha? Thachra sibh sin policy seo coppla bliana háin bhfuil ceartta gom. Achra sé peidir an nabarhain. Well, sin dá bhfuil se na gur lua fi 5,000 pontar a te an nuair sin. A bh lua bhhaid níos mó dhéanais. Chicken? Sin rud a mar réit na go gasna te a bhhaid níos mó na 5,000 ponta te thógáil sa leit aniuchan. Níl go leor a heis agah de sé te thógáil se ríis. Sé sin le ránach. Mé mu nána techa hógeala be. Mar bal fan sé láir go gah. Tá go na mé. Ó, tá sé go hálinn. Á gur an míle maithab. Tú tá. Ar a leidan is beit na choir scríbhistechan. Agus an sin nu bhhainn tú kick an chéadúir agus rudí bheith go mar sin, níana tú dearmad arb. Tá sam. Gur mé dearmdar an gurrá sé le Mikey. Á tá anbháil is é sin. Tá me just sásta go choir tú gaibh máchaí bar deire. Well, tá pí le galáin fós. So, cé go tasa? Níor a córa ceartáin na fada. Mise? Well, tá me sé tá. No complaints mar deire. Agus céirt fhí chósaí grá, ein ar das. Go on. Ina scrum? No, ní léon duine. Bregador. Arráig leat agus ina scrum, cé é hain. Pauline, níl éon duine. Choíre. Ar mocail. Well, tá mé sásta go chuigre tú leis an bhar pósta sin. Tá tú níos fear as le tain, ná bheitste I braseach mar sin cred weim sé. Is a cholín. Eddie teach mar a díra. Tá sé ggéir bheith má go fumsa. Ó sáí cholín, ní rá nach sciar a focail. Go bh leis go inis bomute. Tá muidir táseart bailachan da cholín agus sémas. Téasta go bhlig gur chail si do mála go ddearna agus, well, tá muidir néomháil amachchanis ná bhfuil go leor éirithe seacu leis sé tethógáil se ríis. Mar sin, sílim go cheartúine lí ar níhéala dhéanú codú letha ar gáid a bí hílinn. Gur maithigad. Tá me cinse na mé leisce a bí ar bhuiir ar a lató coppla píine spéiral dan chúis dúnta seo. An sinna méid, Tá sé ceart go leor, lecha mid leis séicúid maihan seo. No bí búr a cholín, Tá mé cínta go neibbrú a dtíach. All right, mar sin. Yeah, slán. Cé bhín sin? Ála Ryan. Tí líidir? Yeah. Ní heasí nach chanar leabharslam níos mó. Ba tá éon rud le rám, cá mé rán ar líadúir. Slímbad ar lofa. Sis cé chuí bhór í chu donna seo, ha? Na bac a vins. Níl ánach gadí beg lofa. Bhil sé sin gacha leornis? Well, ó a cíns na mé aon den an hatasteach? Tá doras tosaí faoi glasir dhéanana. Níl tá daine is go gaimiid a bheith búra faoi. Seachas taine bhhainte san áma daine chéile. Féidir le sin íana? Péidir? Or péidir go féidir lumsa, cála. Ní tá de seahlacha bhfu behéimeis. De chálaí. Breanna tá sé pléit am haine agus ag Péidir. Níl muid go le lácha agus sinnéhfuil faoi. A bháid. Tás do cholle sin trúá sin bfu péine héimeis, na a chus tú héine agus cólína tó geala tíis na ríist. Chumlum sa faoin teach níos mú. A cha héimeis nach cha máile agus spáile muinteide. Nach chain teanáte bháinna tá go dhé. Tá sa mar sin bhaireach. Tarú níos táhacht tíir a síúil head ná cloch agus mórteal. Sé anú sí.
Bhí an dúdas í choín na choí. Well. Bhecht í an be bethe an semarach mis. Héimeis. Ná cuiisi me rá sin níos mó. Ní an neart a ggéan ar bhás líam. Liga mar sé dionhfuir má sé de heile mar. Ní me an taide líon. Détá hin agus peidir goir chopá a íidir agus brisáil árás na rú. Na chuirecha te sein steach ná amachchar mar. Ben muidir ceú leor a bhaid choí. Fága. Bhí sé go má mé record. Okay. Haia. Tá mu taobh mu agus tá an daras fa glas. Se chum se faoi glas a scate san ihe, nó tá mé gobar dearnach. Te tá me bag na cruic na se échuí. Te be mé hísan bhí an couple second. Right, ach, nó bí a bhd tá se cinna fuair muin seo. Ok. Céird. Tá Lilíonn te mó. Taobh mó? Tá brón an bhí séna. Ó, iontácht, Declan. Ní as an go deach sí suas. Goide. Seach ochar breisiú chun doras tosaí. Sgad a ggéarm sína leis. Tá me séach don istá sí fannach le mó. Céird fumsa. Is féidir le a héna scuil amach nó tú cinnte goil se áhaite. Ína bhí geistam, Declan. Tá sam. Cúte má goite ríiste, tá brón an frí seo. Slánstór. Yeah. Haia. Hi. Bhfuil tú cinnte gohfuil chulahir déantat. Ní raibh an ggóilgait críoch na sús ar mhansa. Bhí mé chobás bheith críoch na réon chuí. Chin óra has tú chu glas ar an daras? Tá noch hen. ó thula mé faoin Dr. Eile hín seo Róm, hí gobar má san í agus Johnsíí. Chuir a hála? Junkie cinint fri sé teach san áit, agus í gobar go má agus déag na sé. An na riire? Se. So, cáim te gáil? Bháilir tócha. An cuimhnú ar bath jazz a bhain, an bheith sé sin óráid lása. Feibe bit. Géar cún hóirtein. Thóg sé sin an teanteach sin. Iníonnach leis a seanlead go na chúna. Chus tucha sé a rí stefar sin.